Sa yaw ha a sa du la a sa bu 47 thong zu la yai zi la. Yesu da ba sa Nathanaela gai la a ong ta long ba a wi a gai. Yu khua pi Israela bu lan thi lan si la sa an lei an lao la au ba la a pha la ga no se. Sa Nathanaela se wi, na wi da na ti ya ya yaw bo ti lai. Yesu Khrist su su ta long ba a wi, la sa Philip la khleu ko dei ba na ta, nau la khleu do khan thei no ya da ba yau na lo. Sa Nathanaela Khrist sa a wi ta se wi, Rabi o, na wi da yaw na moi yua a phu khua no, na moi Israela a sa khua lo. Yesu Khrist su su ta se wi, ya long ba na la, ya da ba na la khleu do a khan thei a chong ta moi na nai se ga, na mon da ba se du na a yaw dei lo, ta se wi, ya long ba na to do long long yaw la khai thai no, na mon da ba muk kho wai than ta ta, yua a tong la pha gai lan thai than wi la pa sha a phu khua a long lo. Ka sa yua a sa ta thu a pa ra lo.